Hi guys, good morning guys. Nindot kayo ang kabuntagon guys. Sa kadlawon pa guys. So naadya po ang bulan guys. Nindot kay siya tanawon guys. Dako siya guys. So nindot kay ang view. Makita na to ang bulan. Nindot kayo guys ang maayong pagmata sa tanan. O God bless you all guys. So I hope nga malipayon ka karon nga kabuntagon guys. Nindot kayo guys ang view bulan. So nindot kay guys, ebidensya sa kayo sa Ginoo nga hangtod karon kitang tanan buhi pa gi pamata bisan taliwala sa kapobre. Naadya punta nakasurvive sa adlaw-adlaw nga pagpanginabuhi Ginoo. Sa itabangan ta sa ato ang buhi nga Dios. Thank you for watching my video guys and God bless you all. Good morning.